Salom horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di minggu okuli ima di tanggal 8 Maret 2026. Hata ni Tuhata na tersurat di Sada Kronika atau 1 Tawarikh bidu 22 ayat 14 rodi ayat 10 sia dohot topik ni minggu padiri roha dohot hosa mengalului Jehovah, mengarahkan hati dan jiwa untuk mencari Tuhan. Hujaha mari hita tapai hutihu mari bagasan rohat tabe sonoma didok hatani Tuhata. Jala idama di bagasan hasusa apiau nasai laon nungahu para dihiad di jorni Jehovah 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang go tobaga doho bosi dang dapot tibangon dibahen hina godangna tole aka parhau doho batu nungahu parade ikon tabau mudope tusi akup ni macai torop aka tukang diho aka padak-dak batu aka tukang batu doho tukang hau doho torop halak napade di ulaun maragam-ragam. Taringot tu sere perak tobaga doho bosi dang habilangan godangna. Tole hehe maho jala ulahon sai donganan ni Jehovah doho. Dungi di doko si David ma saluhut idut ni Israel asa ditolongi nasida si Salomo anak nai nin nama. Da Jehovah debatamuna madongani hamu jala mardame hamu humaliang dibain ainunga pola di pasahat ibana aka isi ne tanui tu bagasa tangakku jala nunga patu tanui di adopan ni Jehovah doh di adopan ni bangsona atong padiri hamu marohamuna dohot hosamuna mengalului Jehovah debatamunai jala hehe mahamu lahu paulihon inganan nabadia di Jehovah debatamunai asa masuk binuan poti perbadanan ni Jehovah dohot ula-ula ni debata akan abadiai tu bagasan joro si Paulion di goarne Jehovah imahatan itu hatta di hamuak kadongan saha porsiaon di jolu di turpuk taon maksudna adorakso turpuk jamitaon macai takasdo di paadar tuhita disi molo tajaha no di ayat pitu rodi ayat 10 naso di paloas debata si Daud pajongjong bagas coroi atik pe direncana semula ate macai takasdo taida na betul-betul marsakap si David laho pajongjong sada bagas joro di debata. Alai di kemudian hari dang dipaluas debata ibana pajongjong bagas joroi ikon anak na tubusian ibana do didok ima Raja Salomo na mangihut manang namanoruson pembangunan ni bagas joroi. Jadi molo tajaha disi di ayat pitu rodi ayat 10 didok songonon jadi didok si David matu si Salomo alianaha disakap rohakku donian naing pajongjong sada joro di goarni Jehovah debatakku hape rohatani Jehovah madok tuau nunga macai godang mudar di durus soko jalanunga dihasu tonho hamusuon akan abulun dibaheni dang jadi anggoho pajongjong sada joro di guarhu ala godang mudar ni durusomu tutanoi di adopakku. Idama ikut tubuh di hosada anak ibana gabe sada bawa hadameon
ay mardame ibana bahenokku maradopo saluhut musuna humaliang di baheni ikosi Salomo guarna bahenon ay hadameon do tasonangan lehonokku tu Israel saliling mangulu ibana. Ikon ibana pa jongjong sada joro di guarhu jala ikon gabi anakku ibana jala au gabi amana jala pahotokku do habangsa ni harajaonna gumonggom Israel rodi saliling ni lilingna. Ima barite. Jadi anggo sian mulana sidapi do na berencana naing pajongjong joro di Jahoba. Alai kemudian gabe anak nasi Salomo dituduh debata. Buasa macai takas didok disi sialana asadang Raja David na pajongjong bagas joroi ima ala godang ni mudar nani duruson ni si David. Ima didok rupane disi. Alai anggo semangat ni si David lahu paulihon joro ni debata dakya surut. Tetap do marsigorgor semangat ni ibana lau paulihon joro ni debata. Tarida dui sian pangaradionna di akabahan-bahan bangunan narikotu na pauli bagas joroi dohot akana mardomutusi. Ido na taida di turpuk tahun ima di ayat 14 rodi ayat 10 nome. Dakpola niulah berupa ni majaha alai siani taida nangpe di dok debata dakko nama bagus mabangun manang pauli joro diau ikon anakmu nama ninna alai semangat ni ibana tetap dorupane marsi gorgor jala nunga di parade ibana hian akana mardo mutusi jala tong di dok ibana hurang dope ninna rupane madoksi Salomo dohot bangsoi hamu kamanami dohot inanami ahama nabui taputihi sian turpuki nagabe jamita dihita di partikianon. Ahama nabui ta auhosiani asa gabe tiruani rupani dihita. Hidahami akamang dohot tamuinang pinomat adong matuluhal nanaing dohonon natuhita marhite barita masai. Naparjulu borhat sian semangat ni sidapiti atik pedang ibana nanaing pajongjong bagas joroi ba nanaing dohonon natuhita tetap mahita semangat mangula aka ulauta atik pe dangapala pitor hita rupane na langsung terlibat di si semangat paling tidak menyemangati akadongan asa bui patupa aka nauli na dinggan terlubi diaka na paulihon bagas joro ni debata ate. Iman na perjulo na paduahon unang bahen golom riaria. Jadi molo didok rupani di topik ni gutaya kamang dohot tamuinang padiri roha dohot hosa mengalului Jahoba mengarahkan hati dan jiwa untuk mencari Tuhan bah tutu nanaing dohonon nasiani unang bahen golom riaria. Di hatabata doyate unang golom riaria. Napatuluhon fokus joloho tu ulaumi, fokus joho tu sada titik. Kupikir akamang dohot tamuinang natulom ma nabui jo taputihi siaturpuki nagabe jamita dihita. Dihamuakka manami dohot inanami tu poin na perjulu na tarok nakiningani tetap masemangat hita. Olodo aladang ibana be nahudul dihudulani dang ibana berupani na menjabat jabatani katakanlah molo dihuria dang ibana be panitia olodo gabe moru semangat na ate baru nak tutu sapikira dohita dalam halon adong do nasongoni anggotiki ibana soina ma semangat na halai duk so ibana gabedang adong be semangat di ibana. Contoh maju rupani bahkan cenderung dak peduli be ibana tu ulau ni. Olodo laso diatoi be aladang ibana berupani ditudu mangatoi ulau ni pe dangolo be.
Naolo ido gabe la sorobe nak tua kaparpunguan dang robe tu gereja. Tang bino to holan iba hea mamereng songoni rupane. Nah pesan nanaing dohonon na marhite trupukon borhasian semangat nisi David nakiningani bah ido nanaing dohonon na tuhita. Atik pe dak si David be napa jongjong bagas joro ni debata ala yang go semangat ni ibana terus do marsi gorgor. Tukso ibana pe napa ulihoni anggo semangati dang moru sian ibana. Ima jua kamang dohot tamuinang na parjulu nanaing dohonon na tuhita. Na padua hon molo didok rupani unang golom ria-ria podani na tua-tua dwe. Iru na huboto podani na tua-tua dwe. Molo didok rupani di golom manang ditiup digenggam ate. Jadi ria-riai tajom doi olo do songo pisoi molo alang-alang do tiniup rupani lau mangupat olo do laus disiaton tangane. Sianido ro podei unang golom ria-ria. Lapatan nah akamang dohot tamu inanami unang alang-alang. Jangan tanggung-tanggung. Jangan setengah-setengah. Jangan setengah hati. Sungguh-sungguhlah, seriuslah, sepenuh hatilah, berjuhom ma. Ima molo didok rupani unang golom ria-ria. Sapala naung diulaho ula, sapala naung ditiup po tiup gomos. Sapala na diha burjuho ko burjuhon unang tanggung-tanggung. Akamang dohot tamuinang memang namarguar na tanggung-tanggungon setengah-setengahon ba memang dak tabuno ni. Akana alang-alang ate dak tabuno ni. Alang dikarijui, alang dijama, alang burju, alang malo, alang takang, alang uli dohot aka alang-alang na asing. Memang gabiso tabuno bigion jala gabiso denggadui rupani idaw. Jadi lapatan ni paddohani unang golom ria-ria marsitutu. Ido tong nanaing dohonon ni si David secara tidak langsung rupani tu bangsoi nang tu si Salomo marhite turpukon unang alang-alang. Sapala nang ditudu debataho laho pauliho joroi torucon pauli jala sahatu na sikko. Napatuluhon fokus nin narupani. Molo didok arahkan hati dan jiwa padiri roha dohot hosa hupikir dus do lapatan ni dohot fokus johita. Fokus johita. Isarani nama mereng si berengon unang sude berengi unang momar si malolong. Ayarong dohala merdele buti mau si berengi tu kiri kanan. Akhirnya dang fokus ibana. Isarani molo mabuan kendaraan rupani kan molo dak fokus olo dan non gabe tabrakan di juluan. Alani ikut saya fokus do ibana tu dalan si dalanan ni ibana. Unang bercabang-cabang jo si malolong na. Yado tabereng huda kacamata ni hudai kacamata kuda buasa dibaen ditutup di sor rupani kacamata nai. Asa unang momar do si malolong nai. Tu habirang dohot tu siamu. Asa saya fokus do ibana tu dalani. Tabayak ko jodo yang bolo danga dongi. Kacamata ni hodei. Olo do lala ipardalana ni ibana raksa tu tujuan. Ibereng ruput ya lakot jo. Ibereng musi disadu hoda na asing lala jo disirupan ni. Alai merhiti na ditutupi buti gabe fokus ibana. Jadi kacamata kuda asa fokus pardalanan ni ibana. Ima jo rupani natni atusan siani. Jadi pesan ni turpukope idu sada asa fokus Raja Salomo doh bangsoi paulihon bagas joro ni debata unang lalap torucon sahatu nasidung songonido molo didok disi padiri roha dohot hosa mangalului Tuhani. Apalagi di zaman si Saunarion, olo dang fokus gabi sudi rupani di berengi, gabi sudi di BG. Molo dang fokus satabi perhatiatta, dang fokus si malolongna
dang fokus si pareonna tutuhani ayalana nagudangan suara-suara di Portibion. Nagudangan rupani nabui mempengaruhi si malolokta di partikian nuaingon do na mempengaruhi si pareota gabedang fokus tu Tuhani. Hama kadongan saha porsiaun sasitong na padiri roha dohot pikiranon dang berlakui holatu na mangalului Jehovah dohot na paulihon bagas joroni debata. Jadi songon natado digijang nak keningan molo taripur rupanina tu natulu padohani semangat fokus tuah kaulau unang golom ria-ria takolat tu na mangalului Tuhan dohok na pangulihon bagas zoro ni debatai marlaku. Tu sude aspek ni parngulut talui marlaku. Suaksoni do molo didok semangat unang golom ria-ria dohot na fokuson marlaku doi tu sude aspek ni parnguluta. Ai molo so semangat tita mangula ulau ni baolo do tang marna jadi. Tabayako jorupani sadaina dak semangat bebana mangalop pasilopaun na di dapur. Baolo do no tatamel hoti. Olo do non gabe dang pasu-pasu gabe dang vitamin nanilop panai. Dang po kusibana rupani mangula siulaon na say marcabang-cabang pikiran na arong do songoni ate. Badan na do di gereja alayang go rohana saya tong di jabu, saya tong di dapur. Saya tu pangalopan nai rohana. Badan nado di gereja, badan nado di perpunguani. Alayang go pikiran na, saya tong rupani tu ulaun na di jawi. Saya songon na di bereng tujuh lubuti, anggo sasitong na kosong do pandangan ni ibana. Fokus, semangat, jala unang tanggung-tanggung, unang golom ria-ria. Isarana rupa dia kamang dohot tamuinang molo satu hati dohita makawolongi misal nama jui satu hati ibana longarohana alang-alang ibana makawolongi gabi bui duan non gabi masalah alani dang bui alang-alang unang golom ria-ria adong dohia binegi debata madok songonon. Sapala naung hupilit, sapala naung hutodo, unang pola ho, besangsi, cintaki, cinta sejati, ho nama diau, au nama diho, cinta sehidup semati. Nina edde bataki, orang malu berupa ni mangedehon. Sapala naung hupilit, sapala naung hutodo, unang pola beho sangsi nina cinta ki cinta sejati ho nama diau ana madiho cinta sehidup semati basa pala naung ni hokop tutu ni perjuak ko mate ni hokop ma suka duka mari kita jalani bersama. Jadi padiri roha dohot hosa nakiningan dakolan tu napaulihon bagas joro ni debata dohok na mangalului Tuhani alai dohok do disude aspek ni parnguluota. Taingok do tahe Matius 22 ayat 37 dohot ayat 30 siai taringot tu patik rayai siha holongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham siha holongamu do dongami do codirim lapatan na ikon totalitas do. Dada hola makawolongi Tuhani totalitas. Makawolongi do ngape ikon do totalitas. Ay sunabui hola na vertikal. Ikon narong do na horizontal. Ay sunabui miring buti. Sunabui peol buti. Ikot tol-tol do tu gijang jala barat. Songono buti. Ido silangi. Jadi dakolan makawolongi Tuhani didok rupani sian nasa roha sian nasa ate-ate doho sian nasa gugu makawolongi do ngape bohame iba makawolongi diri niba songoni iba makawolongi do ngani atong akamang dohot tamuina nami tapadiri maroha dohot hosata mangalului Jehovah suak songoni
na pauli bagas joro ni debata nang diaka na mangula ulauta di pasu-pasu tuhat mahita. Amen martangyang mahita. Molehate madiho Tuhan di hatam no kubigi hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be asa di parbuih katami parbuih na dengkan parbuih na tongki di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.